Om Swastiastu. Rahajeng semeng semeton titiang sareng sami. Sapunapi gatrané? Becik nggih. Wiréh mangkin galah katiba ring titiang. Titiang jagi ngajak semeton sareng sami masatua Bali. Semeton seneng mireng satua Bali? Seneng nggih. Satua Bali wantah tetaman leluhur sané sandang patut kalestariang. Inggih, sané mangkin titiang jagi manyatuayang ngeninin indikné Timun Mas. Ada katuturan satua ditu di sisin alasé. Ada pondok réot majujuk abesik. Nongos ditu anak luh tua padidian. Tusing ngelah nyén. Kurenané suba mati. Panak sing ngelah. Anak luh totonan madan Mén Sari. Geginan Mén Sari sawai-wai tuah nuduk saang ka alasé. Laut abana ka peken, apang ada belianga baas tur daaran nasi. Nah, ri sedek dina anu, bayun Mén Sariné endog, cara nak gelem, baasné telah. Kénkén jani baan madaya. Ngemetang suba Mén Sari ka alasé nuduk saang, pang ngidang meli baas. Disubané ia maan saang apesel, ditu lakar onjota ngajak Mén Sari. Ri sedek lakar ngonjot saang, saget maklecet bangkiang Mén Sariné jangkep. Ditu ia katulung-tulung, tusing ada nak nulungin. Aduh, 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 tulung, tulung, Ratu Betara. Adi kéné nasib tiang, tusing ada nak nulungin. Yén pidan tiang ngelah pianak, seken suba ada ajak tiang mangirengan. Ri sedek Mén Sari ngeling matamisan, saget ada teka angin ngelinus, makuus. Tur ada suara. Napi rauh semeton? Napi rauh? Raksasa teka. Maukin Mén Sari mamunyi. Ih, Nyai manusa. Apa alih Nyai ka alasé kal mawaké? Dija panak Nyai kal mawaké? Masaut Mén Sari ngigkilan. Ampura, ampura raksasa. Tiang tuah ngalih saang. Panak tiang tusing ngelah. Amah suba tiang raksasa. Idup tiang suba sing maaji. Masaut mangkin raksasa. Ndén malu. Yén waké ngamah Nyai, bisa telahungang igid wakéné, ulian isin Nyainé kah-kah. Sing kéné, sing kéto. Jani Nyai dahat ngelah panak. Waké lakar ngemang batun ketimun. Pula batun ketimun nénénan. Ditu ia lakar mentik. Ada mabuah ketimun mas besik. Ditu Nyai lakar ngelah panak. Kéwala ingetang. Buin molas tiban waké lakar teka buin ngalih Nyai. Lakar ngalih panak totonan. Kal amah waké. Kénkén Nyai? Masanggup Nyai? Tusing mapineh malih, Mén Sari nyanggupin I Raksasa. I Raksasa ngemang Mén Sari batun ketimun, laut magedi. Hus. Bes kaliwat demen atiné Mén Sari, sakit bangkiang ilang, basang wareg tan beneda. Ngéncolang Mén Sari majalan mulih, lakar nanem batun ketimuné totonan. Gelising carita, né jani saget suba mentik batun ketimuné tur mabuah nget. Saja cara munyin I Raksasa, ada ditu buah ketimun mas abesik tur suba nasak. Ngénggalang abana ka pondok tekén Mén Sari. Neked di pondok, puraka batun ketimun mas, buah ketimun masé totonan. Sriak, biar, saget rari cenik ngeling. Pisan kenehné Mén Sari. Jemaka raré cenik totonan tekén Mén Sari. Cening, cening pianak mémé. Cening adanin mémé Timun Mas. Ditu Mén Sari ngelah pianak madan Timun Mas. Gelising carita malih. Né jani Timun Mas suba gedé. Tumbuh dadi anak jegég. Ayu, dueg, demen mapitulung, bakti tekén ira rama. Sabilang wai, Timun Mas nulungin méméné magarapan. Nuduk saang, nyakan, nyampat, mabanten, napi malih semeton keginan sawai-wai, maubuhan, matetanduran, nggih, hidup bagia bareng-bareng. Tusing karasa, sampun 15 tiban jani tuuhné I Timun Mas. Inget, Mén Sari tekén janjiné ngajak I Raksasa. Ia lakar teka ngalih I Timun Mas, lakar amaha. Aduh, ningeh satuan méméné kéto, jering bulun kalongné I Timun Mas. Mémé, takut tiang, Mémé. Geluda panakné tekén Mén Sari. Nah, Ning, da nyeh, Ning. Jani mapan suba peteng, jalan sirep malu. Da engsap ngrastiti bakti ring Hyang Widi. Dumagi iraga selamet rahayu. Sirep ajaka dadua. Kacarita, di sirepné Mén Sari mangipi, I Timun Mas orina ka gunung ngalih begawan sakti ané lakar prasida nulungin I Timun Mas tekén bayuné I Raksasa. Buin mani semengan ngorta Mén Sari ipiané tekén Timun Mas. Gelising carita malih. Mangkin Timun Mas suba neked di gunungé tur makunyit di alas. Makunyit di alas napi? Ketemu sareng Begawan Sakti. Begawan Sakti ngicén petang ungkus bekel sané lakar prasida maguna rikala katibén baya. Disubané Timun Mas nrima petang ungkus bekel, ditu laut ia majalan mulih. Wih, demen atiné Mén Sari, panakné teka slamet rahayu. Semeton titiang, né jani kacerita, Mén Sari lakar luas ka peken. Mabesen ia ngajak pianakné Timun Mas. Ning, jani mémé lakar ka peken, melahang ngancing jelanané, da ngawag masaut yén sing mémé ané makaukan. Nah, Ning, ingetang pesen méméné, Ning. Nah, Mé, kéto I Timun Mas. Majalan méméné ka peken, teka jani I Raksasa, makaukan I Raksasa. Timun Mas! Timun Mas! Ampakang jelanan! Mapineh I Timun Mas. Aduh, adi kéto munyiné méméné, tusing i mémé ané teka to, I Raksasa suba teka totonan. Aduh. Makelo tusing ampakna jelanan tekén Timun Mas. Makalah ia I Raksasa, sakéwala mengkeb ngintip sapetekan Mén Sariné teka uli peken. Né jani kacerita Mén Sari teka uli peken. Putri cening ayu, mémé neni, ampakang mémé jelanan. Pecap I Timun Mas ngampakang jelanan. Kriut, mémé, Ning, mai ja malu, Ning. Mémé ka peken beli jaja Bali né, Ning. Aduh, jan, ada laklak, ada abuk, ada wajik. Napi malih semeton jaja Bali? Sumping. Jaja Bali né, Ning, ajeng. Sambilanga ngajeng, ngorta I Timun Mas, itunian ada nak teka makaukan, munyiné gedé, serem. Tusing ampakna jelanan tekén Timun Mas. Kacerita, I Raksasa suba nawang jani kéngkén carané makaukan tekén Timun Mas, pang nyak ampakana jelanan. Buin maniné kacerita malih Mén Sari ka peken. Mén Sari jalan ka peken, teka mangkin I Raksasa. Putri cening ayu, ampakang mémé jelanan, Ning. Masaut I Timun Mas, "Mémé, adi kéto munyin méméné?" Kéngkén pesan. pesautné raksasa semeton? Kéngkén pesautné? Mé, mé, gelem ning, liunan naar és di peken. Énggalang ning. Mapineh ia Timun Mas. Aduh, kudiang jani. Sing nyidang madaya, jani kéné suba baan. Bekelé ané baang tekén Begawan Sakti lakar aba, yén saget i raksasa totonan ané teka. Yén sing jani ampakang jelanan, i mémé gelem. Ampakanga jelanané tekén Timun Mas. Kriut, pecak i raksasa nyaup Timun Mas, plaibanga ka alasé. Teka mangkin Mén Sari teka peken. Bengong melengok Mén Sari. Monokné suung. Timun Mas suba ilang. Ngeling mapangenan Mén Sari. Di tengah alasé, Timun Mas katulung-tulung, sing ada nak nulungin, blekuka ajak i raksasa. Kudiang jani sing ada nak nulungin. Jani ka pesuang suba bekelé ané paling malunan. Pesuanga bekelé ané paling malunan semeton. Isiné batun ketimun. Sriok. Sambehanga batun ketimuné totonan. Saget ada abian ketimun mabuah anget. Ditu gelangan i raksasa nepukin buah ketimun ané liu. Lebanga i Timun Mas, maan ia ngeleb. I raksasa itek ngamah ketimun kanti betek basangé. Timuné telah, basang i raksasa betek, buin inget tekén Timun Mas. Buin kebo Timun Mas kén i raksasa. Timun Mas malaib. Aduh, kudiang jani. I raksasa nyakan paek. Jani ka pesuang suba bekelé ané nomor dua. Napi bekelé ané nomor dua semeton? Isiné jaum. Sriok, sambehanga jaumé tekén Timun Mas. Dadi abian tiing tajep-tajep pesu. Ditu ia ngesut i raksasa, makehkeh pesu uling abian tiingé totonan. Tusing makelo, saget ngidang masih i raksasa pesu uling abian tiingé totonan. Buin ngebung Timun Mas. Timun Mas ngeling. Kudiang jani. Tusing ngidang tiang mapineh malih. Bekelé ané nomor telu jani pesuang. Pesuang bekelé ané nomor telu. Dot, buin bisa nyedot tanah totonan. Kacerita i raksasa suba neked di pasisi. Lakar ngalih Timun Mas. Majalan buin tindakan, saget nyelempung i raksasa di tanahé ané nyedot totonan. Wih, makehkeh i raksasa nagih menit. Terus niki sedota, ngancan sedota tekén tanahé ané nyedot totonan. Sing ngidang i raksasa ngamrikang. Mati ia ditu i raksasa. Selamet i Timun Mas. Gelis i Timun Mas ngalih méméné mulih. Né jani, makunyit di alas, ketemu malih Timun Mas sareng méméné Mén Sari. Hidup bagia bareng-bareng. Semeton, kadi asapunika sané prasida satuayang titiang ngeninin indikné Timun Mas. Dumugi wénten pikenohnyané. Cutetnyané pisan, sampunang lali ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Duaning wantah Ida sané prasida ngardi karahayuan ring jagaté. Kirang langkung antuk titiang, titiang nunas pangampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih.